Spisha Michelangelo O'Keery, agus fáilte go dtí vlog an seo ó Máile Clia. Agus tá míon seo den roiimar tá méid freastal an scannán nua an céad taispeint den scannán nua ná an premiere den the Teenage Mutant Ninja Turtles a dó Out of the Shadows agus níomhhain sin ag bé mé I chastal le Rocksteady sin WWE Seamus A1 agus bé mé ag glóir leis bé mé ag cur ceisna ar cos le ar bhain sé soltas agus conas mar bhí sé gobar mar rhino a scannán, like rhino in rire. They make castle le hometown fasta agus aids interéis an céad óran an príomh óran ná an theme tune den scannán chur le céad fasta. Well, Cardiff sé mar taisibh to me Tito Wheat and Picklin shot Máile Clia agus Micheál Ray on the Teenage Mutant Ninja Turtles and céad taispeint Echill to make súil mór leis. Sí the sé nu sin an tain rod. Well, to Jira Turesh, the Teenage Mutant Ninja Turtles at Echill, agus Camera, agus Scannán, then Scott a beyond. They should land the spree, the action on Tusk Jerry, agus so more the Casu, there's an lake again, Seamus. Well, the character come in, Sean is, team meet them Victor Lennon Savoy, Máile Clia, Beck, Aaron Slew, Tabalia, Hannafine. Yard, Danny Hart, agus an Acalum, Tamar Sure, Cole Manicus, Gee. She done it and white, agus that's the lag how you foster for the gaffer. Good bra. So Tanscunian shots so they get back in the realty, so be Seamus and Shaw Gamwell, agus hometown, agus Smo, agus the theory of the Scannán and Shaw Hannafin. The third and Shari Fast. Donatello, Leonardo, Raphael, Michelangelo, Tasha Legray, Marchande, the Motor Ray. Well, sinna se ón gcairpéad dearg, bhí sé iontas le Lord Seamus, tá sé iontas nuair aon tú seach Lord le hos léicre. Tá sé teach leis leis sinna, tá sé firing dul seach, chun é echo é agus just leat iontas go bhí an mé géirí selfie thóg leis más léidir. Agus sinna é ó Máile Clia, bhuamsa agus ón chrú. Sin ag Lord sin tú bhd ag an iontas riire, aon san an bhd mar sin. So bhuamsa ó Máile Clia, slán go fáil.